Ay jun buelta la yal te winike: Ya jna'be sba Dios, xchi. Te yane ya yal: K'alal la jna'be sba Dios, jelon jkuxlejal, xchi te ants winike. Pero yu'un iba me lek ana'be sba a me Diose. Bin yilel te Diose, bin yilel stalel te Diose. Ay jun buelta spasik jun culto y ya la ya'beyik bienvenida te Diose. Ja' la invitado de honor te Diose, invitado la yu'unik te Diose. Bit'il ayat te ja' invitado te mach'a yu'un te balumilale, te yu'un spisil te bin aye. Ya xbajat ta sna te Kajwaltike y ja'at kawa'be bienvenida yan buelta. Ma ba ja' invitado te Diose, ja'at te invitado ate, como spisil te balumilale smakoj te presencia o te yu'el te Kajwaltike. Mayuk ni jun lugar te banti jilem yu'un te banti ma ba te ayat te Kajwaltike. Ya bal xk'ot awo'tan. Proverbios 15, versículo 3. Te sit Jehová ay ta stojol swojlol te balumilal. Yak ta yilbel te mach'a chopol ya'tel sok te mach'a lek yo'tanik. Te Diose yak yilbel spisil te mach'a chopol yo'tan sok te mach'a lek yo'tan, nok'o yilbelat ja'i tiempo ini. Nopa me awa'iy ta lek. Ja' yu'un Dios spisil bin ay. Ja' yu'un spisil bin chikan. Ta jujun célula, ta jujun átomo sbiil, te smolécula, te sts'ubil te bin aye, te ayat te Diose, mayuk ni jun lugar te banti mayuk Dios. Nopa me bin yak apas. Ay mach'a yak yilbelat. Ay mach'a yak yilbelat ja'i tiempo ini. Ja' sbiil Dios. Cantas libertad en mi adversidad, hasta que huya el temor. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios.